Sou, häerzlech wëllkomm zu mengem Video vun dem Phantasialand. Hunn ech bal, hunn ech bal de Park vergiess. Ma et ass elo grad, ech mengen eppes op hallwer 7 moies. An ech si scho wakereg, jo ech si scho wakereg. An da, jo, et ass ze fréi, mee ech fillen mech awer nach relativ fit, fir dass ech nëmme 5 Stonne geschlof hunn. Jo, elo ginn ech bei Kollegen déi mech mathuelen bei d'Kim an Lynn, wou ech schonn e bësse méi oft am Video hat. An ja, da fuere mer erop an dann kommen e puer Videoe vum ganzen Dag an ech hoffen et gefält iech. Mir gesinn eis. Kloster Steinfeld, wann s du an Klouschter wëlls dann. Mir sinn endlech ukomm um Parking. Mir sinn hei duerch d'Géigend geschéckt ginn, mir wossten net méi wouhinner. Sou halbwegs. An do hannen stinn esou vill Leit. Fuck man, mir brauchen eng hallef Stonn, eng hallef Stonn bis eran. Da kommen wir nach eng hallef Stonn bei Spillwagen, bis zur Stonn. Gell? Dunkel, ja. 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 Wann et gutt geet, gi mer op 6 Spiller goen. Ja. Wann iwwerhaapt. Wann iwwerhaapt, genau. Da muss du nach iesse goen, ne? Ja, eben. Aber do loosse mer dat einfach ausfalen. Mir brauchen dat. Mir brauchen Wann dann ëmmer eis eppes ënnerwee fir vun engem Spill bei dat anert. Ja. Iesse gëtt iwwerbewäert. Genau dat nämmlecht grad soen. Ich geb alles! Déi Laach. Also jo, mir si lo dobannen. Mir si lo dobannen. Mir sichen lo fir d'éischt mol eng Toilette. Jo. Jo. Ech gi schon déck domm gekuckt. Jo, fir d'éischt op d'Toilette, dann kucke mer wat mer fir d'éischt maachen. Ech hu mer eng Quad kaf. Du hues eng Toilette? Ja, ech hu eng Toilette! An du hues der déi Karte kaf, hal op mat léien! Ja, ech hu se mer geholl fir 3 Euro. Nee, déi war fir näischt. Nee. Dan hëlt ëmmer eppes mat, wat fir näischt ass. Ja. Muss ee och, muss ee och. Dofir hunn ech dech jo all Dag am Bett. Si mer am Mystery Castle. Mystery. Mystery Castle. Dat ass en Tuerm sou gesot. An fir mam Lynn hei, wat sech scho vun erschreckt huet. Ja, maach genau, ja, genau, ja, ja, ja. Du warst net dobäi, geh aus der Kamera. Geh aus der Kamera. Ech hun eng Saachen ugehalen, den Bussi. Yeah, ultra geil! War schon bëssen ze kuerz fonnt. War och ze kuerz, awer et war genial. War eng Kéier erop, eng Kéier erof, eng Kéier erop an eng erof. Wat ass dat? Ech hat schon. Dofir hunn ech 50 Euro bezuelt! Also ech fannen déi Musek héiert sech e bëssen un wéi Wizard of Pandara, kann dat sinn? Ja. Gesäit och e bëssen sou aus. Sou décke Klau vu Blizzard, sou. Ja, en décke Klau vum Blizzard, mä Zäit fir d'Eisrand, alles klauen. D'Lynn seet, mir musse weidergoen, soss hu mer keng Zäit fir iergendeppes maachen. Ja, Mir mussen nach e bësse genéissen! ginn! Beim nächste kënne mer op de Spiller! Muss déi gutt Musek genéissen, sou bësse Mise Pendaria-méisseg. Wann ech weess vu wat dass du schwätz. Kulturbanaus. Ja, Kanulbanaus. Kulturbanaus, wann ech net weess iwwer wéi ee Géint dass dir schwätzt. Do ginn se. Op de Colorado. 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 Do ginn se och. Sou, mir hu grad decidéiert net op d'Talokan ze goen, well mär 3 alleguer sou sou am Krees katze giffen. Weess dat dréint sou wéi den Topspin an der Stad an da gi mer sou am Krees katzen an dat maache mer net. Da gi mer hei eran an Colorado, sou eng kleng Achterbahn, näischt Interessantes. Ok, well dat ech mech bemoule loossen. Haha. Wéi Schmetterling. Dat war et schon. Mä war cool. Zum Krees. Sou, lo? An lo soll mer eng Tafel kucken? Jo. Op ween? Gi mer eng Tafel kucken. Ja. Ah, Dann decidéiere mer, wat mer fir nächst. Dat ass hell heibaussen. Als Gamer sinn ech dat net gewinnt. Ja, gell? Ech sinn dat net gewinnt. Zemools wann se an engem donkelen Haus waren. Ja. Ech hu grad ee gesinn, dee mat enger Spiggelreflex ophëlt. Dat ass och cool. Hunn ech och schonn eng Kéier gemaach. Kim, wéini däerf ech mäi mäi Gesiit mole goen? Ech wëll och mäi Gesiit mole goen. Ech gesinn. Nach net. Ech gesinn esou wéi Nach Kanner. net, Schluss lo. Soss fuer mir heem. Direkt. Oh, fuck. Sinn ech grouss genuch? Jo, ech sinn am Gring gebräicht. Ok, mir däerfe weider goen. Anke, wéi hues de d'Achterbahn fonnt? Easy, easy, easy. Wéi sinn meng Hoer? Oh. Typesch Prallen. Dat ass rëm sou hell, dat ass rëm sou hell. Jo, mir hunn och puer Fotoe kaf. Ech, ech fügen déi elo genau hei an. Jo. Gesi mer eis bei der nächster Achterbahn oder wat och ëmmer. Sou, ech hunn hei esou, ech denken mir heibannen däerfe keng Auto fueren. Deemnächst komme mer och mam Auto eran, ok? Mengen awer och. Allah, schon zu laang, gell Kim? Wéi d'Lynn sech einfach an d'Kamera dréckt. Dat ass meng Kamera. Rampensau. Geet lass! Ech halen d'Kamera net ze héich, soss Ja ja ech halen se hei ënnen, wann se scho sollt erausfalen. Hey! Okay. Ass okay mam Hannergrond? D'Lynn ass hannert mer. Woo! Ja, wéi gesot, ech wollt eng Achterbahn fueren. Okay. Wow! Hey, hey. Wow! Ok, wéi ass et am Moment? Easy, meng Aen dréinen e bëssen duerch d'Loft, mee soss. D'Lynn ëmmer sou, gell? Ëmmer Kamera sou. Ëmmer géinst de Wind. Jou. Esou donkel, Mann! Hey! Wéi gefält et der? Oh, sou wäit sou gutt, ha? Ech sinn nach am Hannergrond. Ja, du muss dat ronderëm filmen dann. Lo muss se sech wierklech mol unhalen. Ech hale se scho gutt un. Oh, lo gi mer erof, lo gi mer erof. war et? Haaptsaach wanns du hei eppes giess hues, gees du. Okay. Oh, dat war et. Halt op Kamera! Schloss op Kamera! No dem ganze Gebläers an no der Achterbahnfahrt brauche mär emol eppes ze drénken an eng kleng Pipi-Paus. Genau. Pipi-Paus. Scho rëm. Da muss ech erëm Pipi. Déi Männer. Weess du wat ech alles am Auto gedronk hunn? Also den Dan huet eng schwaach Blos. Ja. Op eng Wasserachterbahn, déi huelen ech lo net op, well Kamera, nee, Waasser schlecht. Genau, Waasser schlecht, déi Kamera technesch, déi ass zwar e bësse waasserdicht, mee et soll een net d'Saachen net iwwerdreiwen. Voilà. Nee, fir lo nach nees drop ze goen. Nee. Das kühlt mech grad déck komesch. Lo wëlls de mol e bëssen an der Sonn dréchnen hei, well d'Waasserachterbunn huet mech awer scho gutt naass gemaach, oder net? Ja, ech hat déi beschassen Plaz iwwerhaapt. Ja, deen ee, dee Gangster ass nach gutt dobäi ewech komm. Gell? Mee ech hunn hei meng ganz, meng ganz Box ass naass, mäi ganzen Aarsch ass naass. Oh, degueulasse! Kim, war degueulasse dobannen. De ganze Raum huet sech matgedréint. Mee d'Lil seet, nee, e Raum kann sech net dréinen, nee, nee. Ech hunn och gemengt, et kéint sech net dréinen. Ja, degueulasse war et. Jongen, ech wëll zwar näischt soen, mee ech muss och op d'Toilette. Nee. Dach. Net beim Iessen dann. Fuck! Gi mer Karussell. Wéinst dem doten. Wéinst dem do. Wéinst dem do, wéi hunn ech scho gesot. Dank mir. Dank dir. Soss sidd dir Kulturbanausen. Mir si keng Kulturbanausen. Du bass Kulturbanause. Ja. Nee, du kenns Miss of Pandaria net. Dat ass. Dat muss een net onbedéngt kennen. Un sech. An sech, naja. Da gi mer halt zu 3 Idioten iwwer 18 allen 3 op d'Karussell fir en Mini-Tour. An dann schäiss drop! Jo, si hu genuch Plazen do, do fält keng op. Si lafen scho vir, ech stinn hei grad hannendrun. Wat ginn ech? Hei uewe sinn Pferder. Gi mer op ee Pferd. Oder op d'Bänk. Ech gi mech op d'Bänk sëtzen. Iwwer Pferder, ech gi mech op eng Bänk sëtzen. Ech sinn eng Lady, ok? Ech sinn eng Lady. Ech sinn eng Lady, looss mech! Fuere mer gläich en Tour. Fuck, ech kann net sëtze bleiwen. Ah, mar ass Black Mamba. Do ginn ech an d'Linn. Do drop, well de Kim wëll net. Dofir ginn ech an d'Linn. Wäischterei! Weess de du kanns do sinn Sëtzreihe wéi am Colorado an amplaz dass du muss dech iergendwou dra sëtzen, gees de einfach laanscht op déi aner Säit. Black Mamba ganz vir, déck geil Mann, muss een eng Kéier materlieft hunn, sou geil, direkt an den Looping gesäit een wéi et héich geet, dat ass genial. Lynn, wéi fonnt? Ultra geil, éischt Rei, ni méi laanscht. Ja, also éischt Rei. Soen, genial! Sou, zweet Ronn Colorado, yay! No der Black Bank, no der Black Mamba direkt op Colorado. Mer sinn gutt duerchkomm, war elo keng Warteschlange sou vill virdrun. Locker, locker virun. Also wa mer kucken, wat mer virdrun haten u Waardezäit. Jo, dofir, also elo ass wierklech locker. Ronn Geet gläich lass. Colorado, zweet Ronn Colorado. Mir sinn, mir si ganz hannen, et ass keen hannert eis. D'Lynn huet gemengt, dat géif da bësse méi cool ausgesinn. Also, Nee, da geet dat méi séier. Méi séier. Wéint der Schwerkraft, soll mer elo hei maache mer Show Leit. Gesäis de? Also dat do war jo elo eng Stonn ustoen fir 3 Minutten fueren. Den eenzegen deen richteg naass ginn ass, ass de Kim. Gesäit ee bëssen um Brëll mengen ech. Easy. Also eng Stonn ustoen a mir hunn zwar eng cool Foto kritt, well ech erëm eng riesen Grimass geschnidden hunn. Mee soss jo cool. Déi blénkt hien och iergendwou hei an. Genau. Sou, no der Wasserrutschbahn si mer op der, nee si mer, jo si mer elo am Maus Chocolat. Do hu mer och 25 Minutten, 25 Minutten Waardezäit. Mee jo, mir hunn souwisou näischt anescht. Jo, also do, wéi laang ware mer do? Eng Stonn, eng Stonn ware mer do. Jo, dat war wierklech e bëssen, e bësse schiel, komm soen esou. Mee war awer cool, also war net schlecht, komm mir soen esou, mee fir 50 Minutten waarden, ma ass ok. Mee esou si mer am Chocolat. Easy, ech hu vergiess opzehuelen. Easy, cool. Sou, elo hu mer am Chocolat hannert eis den Ego-Shooter ofklatsch, war witzeg. An ech hu gewonnen. Ja, ech hunn 153.000, hien 168.000 an dem Lynn säin ass blockéiert. Domm gaang. Ech bleiwen hei un enker Biller an mach deng Hand eng Kéier dohinner. Do. Genau, do an do ass e Bild. Schokola. Da kucke mer hei nach eng Show. Also no dem wonnerschéinen Dag mat der wonnerschéiner Sonn déi eis scho riet an d'Gesiicht schéint, war et awer ee genialen Dag, muss ech soen, oder? Ah du hues d'Sonn gewisen, ok. Ok, ech man mol esou, ech hu Kamera am Gesiit. Wéisou hunn ech se net méi am Gesiit? Esou, jo, wat wollt ech soen? Jo, hei links an blablabla an d'Beschreiwung Facebook, de ganze Quatsch. Abonnéieren net vergiessen an jo. Bis nächste Woch.